Hello, hello hello, beautiful people e lepitsela ka ke mokoto i m proudly mr mokotos product ka ga tšhanale e na ga tlhabolana ga e letsanang ebile ga ele sa nwang gabetsa gape jelo gegashega di bamamedi ba batle ba di-change radio bamamedi ebile le balatedi ba seela moya se segolo sa dipheto di-change radio mnetemokotoe zero six seven eightyfive nineyeh one firtythree ga nomoo ya mme mamotse baken sa gotho ba ka ratang go tseba leona ge o disetsa sa cgo ele sigo six nine seventythree seven hundredme ma mo koena ebile go tlhalosa taba gore go ntse tlile a itšhapa sefuba ka thata go ena ke ngwana papa ga mahumo go le thata go le odima sesise ke le kgayala gae masionemasione thusa ngwana bolu ne ke no o na le bothata gape nna ke tlotla ke lefa malebela tsa mbonete ba go leba le sebaka o le conselang batho ba nan le bothata na e le go txoba ditaba sa gorebe rebi le tla go akana comment section mona o tla fomana le goakana le mametse di tlipitsa mme bolela ka gore gooimotshe ka ga ZCC c c ka kwana ue ende o batla di ditlamong tsa satane dhate mokoto ke ena fela motho a o twisisang gore o flowa le moya wa gae o fumana le go akana le bitsa ka batho ba lobi e tsang sebaka seo go tsona batho ba tla conselwa ga e leg go ba inetse wa bona jale ka thetha ka mole go na le mme mongewa z c c a e le a tlisa ngwana gae ka fone a tlisitse mogotsi wa ngwana gae a ntse tlhome spelete sa zt c c a utsisa go ya thetha mo ntatemokoto a leng gona teng ga e kaleka mmenthabiseng tabe le yamasesiono e leng gore a na le bothata beleketelong ya letsatsi ba fomana gore solution ba tla i fomana gontatemokoto ka theta kamane di-viduong tse fetileng go na le mme a na le teng a ntse ikgabile ka spelete sa hae fela jale a kgetha go ika kotlela atlau thetha mondate mokoto a leng gona teng jle ke mmenthabiseng ke o ona j le a morwaka le mo bitsa moloi ga letlhaise solutione lone le a rakana jale e reng ke leeletsehe mahala etsan se ba ka seo ka sana le counselang batho mahala etsan se ba ka seo o sona le conselang batho mahala le babegantle ba utlwisise motlhomonwe lebe le bathuse ba dikoloto ogke ona je me thabiseng laka dikoloto sasatsena di bakuakeng le mobeyagantle ha gore na molatuo o ba kua kengoree oa le dikoloto gobane jale wa utlwa ga a ke ne ka moka go di-change radio le utlw e ka ka ya motlho lo mongwe o expose a kereke yale one kapa wa e halala go o tlabelebue comment sectione moo gore ga gona kereke matla go feta sione but atthe same time mme ke nw a golela ka go o ingwe tswa ntse a le gona mone fele letshabisa le ba bangwe be bangwe ba ntse ba dutse ba na le mathata batshaba go ntsha ditsetsi tsa bona na ke di-feng ba ka fumana tlhabololo go gona ma-change radio gobane gone kannete jaba ga rena le solutiene ana re kgona go lokisa motho re mo beye gantle ka tsela e getheileng ge itshepetse fela net moya go galalelang ga rena rosari ga rena sefa ga rena bege ga rena nix ge jena re pio re cllian ge itshwaretse fela holy spirit e e leng gore ga re e patae le le yona ke eng ke mahala motho wa raka data fela finichentlage re fitse le ka ke lemo gag mokoto a re kopane common sectioneng ba ratiwa baka eejalo ka tlwaelo nomogo ya ne ten mokota ke ziro six seven eighty five ninety eight one firty three bakeng sa batho <muchos> ba ka ratang go tshwaele baken sa batho ba ka ratang go tseba le gona ba mo disetsa sacgo nomogo ya mme ma motse ke ziro six nine seventy three seven hundred ninety-one channele ya sacgo e teng kwane go youtube subscribeung ba ra tiwa ditaba disci tsa lefeta ka moo ya bonwe